Ke Umroi Sub Center ke bala terekam nadu senam kat kandai sepaknya pusau kala Rakhe ke lingkuk senam ke basan pau jongka ha ke ban penbiang ikilat ai jing sumar syakipai ba hapok katan ya kene ke program la penlong henin ke sengi hamadan ya lek kai ha Umroi ha ba ai jing keden kum ukong san UMLE ke Umroi ba daman ba lamari ula penpau ke jing sngongu halor ke jing terekam ke bapaka jongka ni ke sub center bat ke jing mentoi ki ba kraw ki ba kalawanra syakipai ba ha ke liang kilat jing sumar. Ula penting kenaru syikipai ba basyan on sa kentiu kerdan yakan ke sub center syaka primary health center. Start kepala train. Kerpat, ya ke minister, ya ke mem amperin, bato madam Sobha, wat kilat kelenti, selut ibu istad karbaron ibu ibor jongpi, ban penkiu kerdan no ya ke sub health center, syaka PHC. Namar kumbalai ya keren latip. Bagane kane ke area Umroi jongi ke population kala jat kot sadu syaka kendai hajar tam syaka 10,000 duna.